Esok bang guna gagahnya sama Bu Yonong Amelisa. Esok bang rongkek tanggutnya Persi Akademi.
tujuh lenggang malenggo di lenggang malenggo ai laman jalan di tengah malam. Samo-samo oi naya kapa aba samo-samo. Jiko balaki sayang kabuyong dongka jiko la balaki kabuyong dongka mai bau papa di adia ka amo mai bau papa adia ka amo lenggang malenggo sayang lenggang malenggo mai bau papa di adia ka amo. Suko menanti
hentikan lenggang malengo lenggang malengo jika nan kajodoh sayang basuyo. Ya setelah pun gagahnya bersama Amelisa Bersama